Assalamualaikum Bu, perkenalkan nama saya Satria Wenisti. Saya perawat dari Stikesmas Cibakti Jaya Padang. Di sini saya melengkapi tugas saya untuk melengkapi tugas keperawatan anak. Tujuannya yaitu penyuluhan ini untuk memberikan informasi atau pengetahuan kepada keluarga agar bisa menangani kasus batuk atau masalah batuk di rumah ya Dek ya. Sebelumnya Dewi mau tanya Bu, apa yang Ibu ketahui tentang batuk? Enggak ada aja jawab. Sama batuk Kak? Iya. Alergi? Alergi, batuk selemo, pilek ya Dek. Bener ya, batuk itu disebabkan karena infeksi atau bakteri. Kan Dilan umurnya masih di bawah 2 tahun ya Kak. Jadi sistem imunnya masih rentan untuk terkena penyakit. Biasanya kalau anak di bawah 7 tahun itu masih rentan kena penyakit soalnya kekebalan tubuhnya belum sempurna. Batuk itu bisa disebabkan sama asap, sama gas di lingkungan, misalnya kayak asap rokok. Kalau ada orang yang di rumah ini merokok, itu bisa terlibat sama balita yang di rumah ya Kak. Soalnya asapnya bisa menyebabkan batuk. Kalau gejala-gejala batuk, Kakak udah tahu? Gejala batuk Kak? Gejala batuk tuh bisa disertai pilek atau flu, tenggorokan sakit, sama sesak napas. Demam bisa Kak? Bisa juga disebabkan demam. Sekarang kan udah nggak panas kan badannya kan? Enggak. Udah ada kemajuan ya. Kalau untuk pencegahannya atau pengobatannya tahu? Untuk pengobatan di rumah? Minum air putih Kak? Ya, terus? Bagus ya. Kalau untuk di rumah biasanya kan anak tuh kalau main-main tuh suka main di luar ya kan, megang-megang sesuatu kadang berdebu, nanti itu bisa terkena kan sama penyakit. Nah nanti kalau udah siap main, anjurkan jangan cuci tangan pakai sabun, terus membersihkan lingkungan rumah, misalnya kalau ada sampah terunggu atau asap kan. Kemudian pisahkan alat makan, kan kemarin Dilan sakit, jadi kalau Dilannya masih batuk, pisahin alat makan sama orang di rumah, jadi penyakitnya nanti nggak nular ke yang lain. Sama berikan buah-buahan atau minuman yang sehat, jangan dikasih es ya Kak. Kalau cara penanganan di rumah tuh biasanya anak dianjurkan untuk istirahat yang cukup, minum air putih yang banyak, air putih minum susu ya Kak. Tahu kan Kak, anget-anget gitu. Terus nanti berikan anak kue yang sehat, makanan bayi. Hindari makan dan minum penyebab batuk kayak es, makanan yang kayak tenggorokan gatel, kayak gorengan tuh kan biasanya anak-anak suka juga tuh, itu belum boleh ya Kak. Terus pilih posisi tidur yang nyaman. Biasanya kalau tidur Dilan gimana Kak? Telentang. Ada enak tidurnya kemarin Kak? Ada Kak? Lama lah Dilan tentang waktu. Alhamdulillah, saya pulang bau beknya. Jadilah alhamdulillah, lain menolong bek. Ya, ada kemajuan lah Bu. Batuk pun indah, pun sesak nafas mulai, alhamdulillah. Biasanya kalau waktu masih batuk tuh tidurnya nggak apa Bu? Masih kayak batu-batu waktu tidur? Ya Bu? Batuk-batuknya waktu lalu. Waktu Enggak. enggak. Waktu sakit. Waktu sakit babuk tuh batuk-batuk. Iya, Nak kalau tak tidur tak apa nak. iya. Waktu tidur masih batuk Bu biasanya. Cuma tak sama masa satu kan sehari itu mah babuk cuma satu hari itu batuk. Kan memang tak ada lah kan. Ya, nafasnya juga udah normal. Kemarin nafasnya cepat Bu. Nampak Jangan, bisa Dek. nafasnya kan? Apa ada yang mau ditanyain Dek? Tentang batuk? Besok kalau seandainya si Dilannya batuk lagi lebih dari 2 hari, bisa lakukan pengunjungan ke klinik lagi atau ke puskesmas ya Dek. Kalau
lebih dari 2 hari batuknya bisa pergi berobat. Tadi udah tahu kan Kak gimana pencegahan di rumah, kayak kalau anak habis main cuci tangannya, terus tidur yang cukup, kasih makanan yang sehat, makanan bagi ya Bu ya. Jangan Nanti dikasih coklat es. nggak boleh? Nggak boleh, soalnya tuh gatal tenggorokannya. Ini masih nyusu sama ibunya, enggak? Udah pakai susu batu berarti? Nggak ada kasih susu bantu kak. Nggak ada ya. Kakak bak roti mah dek. Untuk Dilan. Ini roti untuk bayi ya. Ini abangnya juga bisa makan, kakaknya bisa makan juga ya. Kasih Kasih, kak. Kak. Sama. Ini abang. Kasih Kak. Sih kak. Sama-sama. Minta ukang batu. Biasalah lah pawi dah pasti. Jangkang gitu. Baiklah Kak, kayaknya cukup penyuluhan hari ini. Ini ada leaflet sama timbal balik. Kakak bisa baca untuk di rumah ya Kak. Mana tahu besok Kakak perlukan. Bismillah. Ini, Kak. Allahumma Nanti Kakak baca-baca aja ya Kak ya. wa bika waktu. Di situ ada pencegahannya sama pengertian, terus pengobatannya di rumah ya Kak. Baiklah Kak, makasih ya Kak waktunya. Saya izin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.